Хьо вирзина Делан лай хилар дӀагайта хӀокху баттахь. И гайтар хӀун ду аьлча, пайхамар дош ду-кх: ахь мархийн бутт кхаба ма-берззара нийса къобийна, баккъалла хилла волу Делан лай хилла хьаставелла дӀахӀуттуш ву. دعوات ثلاث لا ترد. Кхо доӀа ду, духа ца тухуш. دعوة الصائم. Марха ховш волчу стеган доӀа Дала жоп ца луш дуьтуш дац. Хьо баккъалла Делан лай хилла дӀахӀуттуш ву белла. Мархийн батто валош ву хьо цу чу. الإمام العادل, нийсо еш волу паччахьан доӀа ву, Дала жоп ца луш дуьтуш дац. ودعوة المظلوم, хьакъ эшина, права ущемлять йина, право хьийзош волу стаг вуй, цо доӀа дахь ша хьийзочунна Дала цунна жоп ца луш дуьтур дац. Ма дукха герз ду хаьий шуна цуьнгахь дерг. Хьуна-м и наха мийра а бетташ охьатесна стаг ву моьтту, хьакъ эшина, даьхни хьа а даьккхина, дер ду цуьнгахь онда герз, ши куьг ду цуьнан. И Делах тешаш велахь. Цо уьш хьала а ийза стигала вирзичхьана, цуьнгахь атомный бомба ю. Оцу кепара хьо Делан лай веш бутт бу хӀара. Хьуна миска дерг хьаладовзуьйтуш, гӀийлачунна ойла йовзуьйтуш, собар довзуьйтуш бутт бу хӀара. تذكير بحرمان المحرومين. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун олуш хилла? Яа-м хӀунда ца ю ахь дукха вуззалц аьлча? أخشى إن شبعت أن أنسى جوع المساكين. ХӀокху заман маттахь председатель правительства даржехь хилла, юха цул тӀаьхьа паччахь хилла. Ма воьддура министр экономики, министр, иза хиш дохкуш волу, аграрный велахь. Оцу кепара дарж долуш стаг хилла иза. Цо хӀун олуш хилла? Шен дарж, ответственность, жоьпалла хууш хилла цунна. ХӀан-хӀа, вуззалц яа хӀунда ца ю аьлча? Ас вуззалц яа ма йиъча, со даржехь вара аьлла. Со премьер-министр государства вара аьлла. Со оццул ниӀмат чу вахча, со хьенан дуьхьа лелаш ву? Дала сайна тӀедиллина-м кхочушдан гӀерташ ву. Хьенан жоьпалла ду суна тӀехь? Халкъ мацлахь. Со вуьзча мецанех хьалхор дац суна, гӀийлачунех хьалхор дац суна, олуш хилла цо. Оцу мискачунех, гӀийлачунех нахана белхан меттигаш хилийта гӀерташ. Оцу кепара ойла еш стаг хилла Юсуф, Ӏалайхиссалам. Пайхамар ву иза, паччахь ву иза, паччахь хилла министр, премьер-министр ву иза. Мисар эла олуш хилла цо вай маттахь. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла? عرض علي ربي أن يجعل مكة ذهبا. ХӀокху Маккех дешийна кхелина бахам чу буьллу хьуна ша, я Расулаллах. Бахьанаш ца лелош, къа ца хьоьгуш, ницкъ болуш ву хьуна ша, хьуна лаахь. Хьан дуьхьа ша дийр доцуш хӀума дац хьуна, я Расулаллах. Элчан халкъ нийсонан новкъа тӀе а даьккхина, даха лаьа, нийса даха лаьа, шен охьабехкина болчу некъаш сий даха лаьа, бежина санна шен луъу-луъучу лелхаш, акхаро санна шен луъу-луъучун коча лелхаш ваха ца лаьа, халкъ бертахь, оьздангалла, нийсонца хила йолу высокоморальный, лакхара гӀиллакх долуш оьздангалле юкъаралла общество хилла элчан, Ӏалайхиссалам, цундела къахьегна тӀе а кхаьчна, мацлуш, хьаглуш, цо хӀун аьлла? ХӀан-хӀа. أريد أن أجوع, цкъа мацвала лаьа суна. ثم أتضرع, гай мацъелча хьуна хьаставала лаьа суна. ثم, цул тӀаьхьа, أذكرك, хьо хьехо лаьа суна. ثم شبعت, тӀаккха оцу ниӀмат, оцу ахь соьх дӀадаьккхина хила долуш, мацвелла дӀаделла ниӀмат юхаделлачахь, цуьнан мах хиъ, فشكرت لك, хьуна хам бан лаьа суна. Тахана мархий батто хам бойтур бу вайга бакъалла лацахь, мацалла, хьагалла, ницкъ хилар. Цундела хӀара Къуръан бутт бу шуна, хӀара Ӏамале бутт бу шуна, хӀара къахьоьгу бутт бу шуна, 30 де бен дац шуна. 365 дней, 365 денах 30 де бен дац шуна. Сан гӀиллац, сема Ӏаш буьйса йоцу бохуш, сарраца набарш еш вай кхаба, вай яьлла кӀезиг хир ю шуна. Вай пайхамар некъа, Ӏалайхиссалату, кӀезиг хир ду шуна. ХӀара суьйрана яамаш вовшах етта гӀерташ, цуьнан ойла бутт бац шуна. ХӀара режим хийца а хийцина, дийнахь, буса яам хенаш а хийцина, иза яам бутт бац шуна. Ойла коьртаниг, хьо воккхавер ву, ахь кӀезиг кхаьчча вуза ма вуза хьо. Ткъа вай дийно сарраца лимонад, сох, галнаш, жижиг бохуш лелаш ву. Коьрта Ӏалашо, вайна дуьзча пайхамар ма-аллара, вайша даккха дезар ду иза, мегаш ду иза вай, дика ду, дуза дезаш ду, Ӏуьйкъе ян езаш ю, но хьераваьлла, цуьнан дуьхьа лела дезаш дац вай. Ӏибадат беш чохь хилар, уггар хьалха и хаа деза, важа шолгӀа. Дала боху: «كل عمل بني آدم له إلا الصيام». Адамийн Ӏамал ерриге марха доцург цуьнан ю шуна, «فإنه لي», и марха сан ду шуна, «فأنا أجزي به», ас цуьнца бекхам бийр бу шуна, боху Дала. Марха шен ду, боху Дала. Дела воцчун бекхам бар бу бохуш кхаба ма кхаббара вай. Кхобий, АллахӀ воцчун бекхам балур боцуш доккха хӀума ду шуна иза. «فإذا كان يوم صيام أحدكم فلا يرفث ولا يصخب». Аьшнаш ма бе нах, боьха бага ма етта. ирча бага ма етта. Вуьшта хьелахь мегаш доцу долу мархий баттахь мукъане ма етта иза. وإن سابه أحد أو قاتله, нагахь санна хьо цхьанна ца вуьтуш велахь, хьуна Ӏиттарш яьлча, إني صائم, тагал ю хьуна, со марха кхочуш вала, хьо эшна вац хьуна. Собар доьналла ду хьуна, собар тагал ю хьуна. Сонта стаг дӀа а хӀоьттина хьо, аьшнаш веш, бага лелорах барт беттар хьуна ма мотталахь, хьо цуьнга стен дуьхьал яьлча, хьо таг хуьлу, хьо лакхара дарже волу. Мелхо хьо собаре хила чекхвалахь, цуьнан болх оьшуш бу хьуна, и механа охьавуссуш ву хьуна, хӀунда аьлча и цомгуш ву, и багахь марха а долуш бага лелош ву, и цомгуш ву, и тове веш ву. Хьо могуш ву, إني صائم, со марха кхочуш ву. Хьуна Дала дика дойла. Ассаламу Ӏалайкум али, и ша волчу хьуна Дала дика дойла. إن للصائم فرحتان, шозза воккхавер ду хьуна. Суьйранна марха достахь, воккхаве ву хьо вуза-вузе. Кханалерчу дийнахь Далла дуьхьал кхетар ву хьо, воккхавер ву хьо. Вай къамел дӀадерзош, цхьа хьадис алур ду вай. Марха ца кхобуш волчу нахана, гӀиллакх доцучу нахана. Дала уьш кхетабойла. Дала церах вай вежарий бойла. Дала царна вайх дезар лойла. Вайна уьш беллачу дӀа а буху, уьш гихь лелабо, царна доӀанаш до, цомгуш хилча доӀа до, латваханчух дог лозу. Массерах дог лозуш ду вай. Вайца гӀиллакх дац, керстанех долу эвла юкъахь сигарет бага йоьллинарг хуьлу мархий баттахь. Эхь ма ду иза. Эхь ма ду иза. Керста стаг беш болу лерам ца бар, эхь ма ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цхьа хьадис далийна дӀадерзо. رأيت في المنام أو في ليلة أسرى بي. Дала со стигала ваьккхинчу буса гайтина аьлла ду, гӀенах гайтира аьлла ду. Стигала ваьккхинчу буса гайтина аьлла ду, хьадис ду сахьихь. Суна цхьа нах байра, معلقين بعقارب. ДӀа а оьхкина нах байра суна, кӀожа пхенаш ирхнех дӀа а оьхкина. КӀажош дӀа а оьхкина нах байра суна. Мочхалш этӀийна дара церан, охьаоьхуш цӀий дара церан. Уьш муьлш бу аьлча, الذين يفطرون قبل تحلة الصوم أو الفطر. Марха даста хьанал хилале, суьйре тӀекхачале, хьалхе марха достуш болу. И анисте йолу дукъал тӀехь, маьлхан чӀепалг тӀехь далале марха достуш дерш бу элира. Ма доккха хӀума ду иза. И маьлхан дукъал тӀехь балале марха достуш болнаш иштта хилча, уьш ца кхобуш берш муха хир бу те? Дала кхетабойла уьш. Дала тавфикъ лойла вайна. Дала беркате бойла хӀара мархий бутт вайна. Дала ийманехь, исламехь, вовшийн дезарехь, барт цхьаъ хиларехь совдахийла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله.